Niam, lub no peb lub koj tes tsis zoo tuav no niam. Neb nkawd tsis npaj vab los rau lub rooj ntawd, npaj vab los nqa rooj rau ntawd ces koj ua. Npam twb npaj no ib ntsis nqa nplooj rau ntawd ib ntsis koj. Yog, lawv tuav txog dab, lawv tuav peb dab mus. Tuav ib dab es kom kuv mus puab ces kom nyab nkawd tuav. Ho nyab tuav, nyab tib daug kuv. Niam tias koj tsis txawj tuav. Daug kiag ob leeg ke. Ib yam yus tib daug mus ces nws paub lam daug, nws lam ob tib daug yus. Neb mus nyab yuav tau tuav ncuav. Koj tsis xyaum, koj tsis xyaum. Vam los hais tsis tau mus ua nyab los kuv peb hnub hais tsis tau tuav. Kuv li thaum tuav no tuav, kuv twb tsis ua nyab. Lau ib zaug, lau ib zaug. Lub dab los tsis ua kom dab, qab dab hws. Lawv ua qab dab dav heev yom. Tes lawv paub ua ntoo ua cas lawv ua lub ntawd. Cov koj hais ua dab npuas thiab hais tsis zoo tuav puas yog? Tsis zoo thiab ne. Lub no twb tsis tshua dab npuas. Muab cov koj coj los ua fawm tiag ho. Niam, koj txawm hnav txog no thiab ntshe sov koj, kuv li thaj tau txaus yog. Muab ib qho coj ua fawm no lauj, nws ua Niam, koj tuaj mus pov tsis me tuaj pauj zog mas. Koj ces tes kav liam no. Tuaj no kuv, koj txawm puab ncuav koj tsis tshawj ntawd ces tuaj los txiv, neb tuav neb. No ces sab sab ces kho ib chim kom ntev tso, cov hauv no ces hais tuav cov no. Dab ntse tsis huab txob cov hauv no. Txij tau rau cov ko. Thaum ub peb ua av mas av haj yam txawm yog yom. Kuv tias cov tod no twb nti nti mas tuav haj yam. Thaum ub peb ua av mas av mas yog ya rau hauv no yom. Thaum ub peb lub tsev yog av. Tab nim no peb tsev yog nws tsis muaj av txaws rau hauv. Hais tuav av nkaus kos tuaj. Ces av tej thaum tej thooj av twb ya rau hauv ne. Tsev. Yog nej muaj dab tuav no ces ib tsoom maum koob niam tuaj ev, nej lub tuav kuv niam yuav mus ev mus tuav puag nram Pub Thawj los. Puag nram Pub Thawj tsis mus mov tiav tas. Peb ev lawv lub los ib chim peb yuav xa no saib nws puas tuav nws twg lub. Txawj cawv los ua li los, ib tsam lawv yuav tuav thiab li. Lawv tias ua tsis tau lawv mam li ua no. Ua li los. Yog tias tuav lub no ces nyam xa ces tuav ces tus twg xa no ne. Ua li los. Ua li ntawd no ces tsam nws tuav qis thiab ces nws tuav tsis xa. Tuav no ces ib chim koob niam tuav tas rau koob niam los xa os. Nyob tsis tau ntawd. Kuv hnov nej tuaj tuav kuv ces neb ev dab qhov twg los tuav. Ev nram txawj cawv lawm. Laub haum. Koj tuav muag dhau, muag dhau ci, muag dhau ci no peb zuav. Muag thiaj li yuav noj mas cab cab qhov ncauj no kub kub nplaig luaj. Kuv mam xa rau tub saib kom tub paub tias cov nyuam no puas lwj los. Cov no lwj heev os. Muab rau pem. Tseg sab rau ib chim, tseg sab rau ib chim. Tseg sab cia ib ntsis tseem yuav tuav ib zaug ntxiv. Tseg ib pas nruab nrab txaus. Kuv mam li mus khaws ib lub los hau ntxiv. Cas kuv mam pom tsis tshiab thiab ne. Txaus, es koj puas pas nruab nrab? Koj pas qhov ntau a. Muab tus pas los, muab tus pas los, muab tus pas. Cas ntxuav pog hnov peb phoj ncuav thiab ne yom? Koj mas yog ni. Ne, koj tsis npaj los tuav no rau niam dej ncuav. Tuav tus nroj rau niam dej. Ntev thab plaws, ib zaj dag ib zaj peb caug hlub ntag. Xiam tej qho mam muab. Na tuav rau niam dej na. Nkawd ces nkawd paub noj, nkawd tsis paub tuav thiab. Ib txhais tes tuav kuv tuav tau ua. Ua qos thiab yom. Tso tim no. Koj tshuav. Tsis huv. Kub mas txhob khav pem tsis tuav, tsis ua nkaub qe txhob khav pem los tuav ntsis nploos tes. Kub tshaj plaws nqa tsis tau ho puas tas wb vim niam cov mas. Tsis kub los ntag. Mov, tsis kub, koj nqa es txhuv lub dawb, ho ncho no yeej ncho tsis tau. Ntsis poob nkaus tej. Niam ua fawm, niam tab tom ua fawm ua li, lawv yeej yog fawm li tas mas. Ntev thab plaws yom. Zoo nkaus ua fawm lawm ntag lauj. Zoo nkaus ua fawm ua ncuav ntag lauj yog. Peb tau tus cav muab tsawb ntawd tso ntawm cooj ib qho. Ib chim nws txias. Es koj laj ntag. Kuv li thaum ub muaj dab kuv noj kuv twb tuav kuv ne. Tsis muaj mas twb tseem tuav dab xyoob noj yom. Tuav txuj khib xwb los mas. Ua Hmoob Meskas, Hmoob Meskas tuav ncuav twg. Tsis paub ncuav tsis paub. Neb tsis nrog kuv ua no los neb tsis paub ua thiab. Tsis paub noj. Kuv paub ua tiam sis mas kuv twb ua no. Qhov no cia li txhua tes muab ua kom nthuav kom dav ces cia tso nplooj hnub ni na. Kom lawv pom peb lub neej Hmoob zoo cas mas. Lawv dag lawv zaj txhuv kuv zaj. Lub no yog lub loj thib ib vaj. Lub ko lub niam, lub ko yog lub niam, lub niam npua niam nyuj. Neb muab ua cov nplooj ntawd los tso rau ib lub vaj. Cas twb tsis yeej, koj twb ua tsis yeej. Ua kom nyias tsawv niam txhob ua tuaj rau. Niam, tab koj puas tau ntxuav tes os? Koj ntxuav los? Khawv li i. Yus tso yus, yus thiaj paub hais tias yuav quav li cas ho. Cas muaj muaj tej lub mov los yog vim niam lawv cov los yog peb cov ne. Muab tso pem daim phaj pem. được chưa? Anh biết là em khó chịu. Sao anh còn tăng, anh còn văng, anh còn cứ nói nhiều. Bây giờ anh thích thế nào hả? Hay bây giờ ta không gặp nhau cho đỡ ồn ào? Koj tsis ntxuav tes ces kuv. Koj ua yam teem kaum no, koj nyiam ua yam tsis teem kaum. Kuv nyiam ua yam teem kaum. Teem kaum dab tsi? Ua lub heev tau ntxab. Tau ntxab. Ntawd mas niam mas ho muab ua tso puj tom no yog. Tso hauv plawv tsawv tsawv ua. Anh sẽ lại anh đi, thằng em thì có ích gì. Khó khăn gì đâu giận nhau mấy chuyện bé tí la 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 la. Ub, no kuv puab tau loj tshaj plaws. Kuv twb tias npaws me tseem npaws tau loj. Ai, txwv nqa nuj txog ntawd txwv tos koj coj los muab rau xwb ntag. Es tsis, ai, koj tsis muab cov hauv qhov tiag tsis cov hauv txias tas. Txias tsis tshua lo mloog. Los tsis puab mus, ub, ai, yog. Ngày này của năm trước anh nói yêu mình em thôi. Ngày này của năm sau. Ngày này của năm nay anh đã yêu ai. Mất rồi. Con nhắc là như thế, muốn yêu thì phải biết chiều, muốn em ngoan thì anh cũng phải biết điều. Em chia tay anh. Anh hais tias em tub na, puab thawj nqa mus zom ne yom. Thawj zom tib qab npaum li. Dab tsi? Anh Đồng ở phòng kế toán. Anh Đồng tus nyob peb tsoom. Phòng kế toán là phòng nws tus fab nyiaj, phòng kế toán na. Tau 10 tawm lub pab. Yog tias tsis no twb tsis tshua noj thiab, tab yog tias no thiab ho tsam nyuam qhuav tuav tau ntxhias txawm ho xav noj xwb. Thaum nyuam qhuav tuav tau noj heev ho yom. Niam peb tau mus ua peb tej hauj lwm peb tham no. Vim hais tias ua tsis tau noj tshais. Noj tshais no ci ncuav no los sis ncuav tsis tso plab, ncuav noj mij kib. Yus koj paub mis, koj xav mis koj tias cia ua peb caug yom. Koj twb muab ua peb caug. Xav mis tab ua peb caug na. Noj mij ntau, tej txoom mij mus. Ua cas lub pem tuaj luaj khoob loj luaj twg puab. Tsis hais ib leeg puab xwb los mas, yus leej twg puab. Lub no khoob loj luaj tiag ne, lub no tsis tau puab. Ces muab txo rau yeej tsis muab plooj mias rau yom. Txhob muab txo saum no, muab lub phiab coj rau ha. Muab qhov no.